dari Kolose 2 ayat 7. Tentu dengan harapan ialah kumua menluaka tongan siamoraka tu bapak-bapak, ta' siaraka na merroro manna. Yo. Ianna menluakamo matoto'mo to, pa ianna male bang ri merroro buda apa narusak to. Mui bala batu bisa duka tuan. Oh, makanya majaga-jaga komi bapak-bapak. Tapi nanti saya akan membaca mulai dari ayat 6 sampai ayat 15, Kolose 2. Mari kita mohon pertolongan Roh Kudus. Dimuliakan nama-Mu di hari ini, Tuhan, dari tempat ini, melalui persekutuan kaum bapa Gereja Toraja Klasis Rantepao Barat, bahwa saat ini kami berhimpun bersama untuk mensyukuri anugerah Tuhan kepada kami, baik sebagai pribadi, sebagai masyarakat, teristimewa sebagai persekutuan kaum bapa yang Engkau telah perkenankan untuk menjadi satu organisasi intragerejawi dalam Gereja Toraja. Dan hari ini kami akan merayakan hari ulang tahun itu yang ke-17, dan puncaknya nanti akan kami laksanakan bersama tanggal 31 Oktober di Pangala. Karena itu, Tuhan, bahwa persekutuan ini adalah milik-Mu, maka kami akan meletakkannya di dalam firman-Mu, sehingga menjadi pedoman, menjadi tuntunan untuk kami berkegiatan selama beberapa waktu dalam perayaan ini. Firman-Mu, Tuhan, kami akan baca dari surat Kolose. Mohon Roh Kudus memberikan hikmat untuk kami dapat memahaminya. Di dalam Kristus kami berdoa. Amin. La kubasa lan mai Sura' Madatu. Na maleso. Basa Toraya tu Sura' Madatu lese ko la minggu. Basa Toraya raka, basa Inggris raka? Oh, basa Toraya. Ya, parallu diada'i te mai anakta. Salah satu keputusan sidang Sinode Am ke-25, bagaimana kita mewariskan bahasa ibu, bahasa Toraja kepada generasi kita. Pa umba nakua totemo na mukkumbang mo diada'i sala. Tadi pikku tunggu konna. Tadi pikku tunggu ko, bahasa apa itu? Na tadi pikku bilang ni. Tidak mau nak saya. Karena bahasa Toraya itu, Bapak Ibu, adalah pertama memang adalah bahasa aluk, bahasa agama. Napake mangimbo tau tu bahasa Toraya. Yang kedua adalah bahasa adat. Dan kita ini adalah bagian dari adat. Dan bahkan saya selalu mengatakan, warga Gereja Toraja bertanggung jawab terhadap nilai-nilai budaya. Karena disangaki Gereja Toraja te. Sampai hari ini nama Gereja Toraja belum diganti. Walaupun sudah beberapa sidang Sinode Am orang mengusulkan kumua sondaimi tu, la ikuamo Gereja Kristen Toraja, den duka nakua Gereja Protestan Toraja. Tapi akhirnya terus dikatakan ta'. Na la tontong disanga Gereja Toraja. Karena Gereja Toraja ini tidak bisa dipisahkan dari nilai-nilai adat dan budaya kita. Makanya banua longa lan tu stempel. Oh. Ianna stempelna PKB den tu siluet jo PKB ma'passapu. Oh. Jadi iamo muane tongan to tu ma'passapu le. Muane tongan to. Saba' tang mara tu tau disanga muane Pa'lembang. Ta' na mintu' laki-laki disanga muane. Ya. Ko ia tu ambe'na Joni muane raka to? Laki-laki le. Biar disanga ambe'na Joni, ambe'. Dia laki-laki. Oh. Tetapi belum tentu na muane tu ambe'na Joni walaupun napekianakkimi tu indo'na Joni. Belum tentu na muane. Saba' iatu napogau', ia manna napogau' tu pekianakki bainena. Na'ga pejantang kalena. Saba' tae' namuanianni tu tanan dapo'na, tae' namuanianni bainena, tae' namuanianni tu anakna. Karena kata muane itu menunjuk kepada soal integritas kepemimpinan. Mane iari ia muane to. Pate' ona sangai Toraya kumua ia muane tongan tu manarang massida guru, tae' na ia to. Nabattuananni senga' mere tau. Tapi itu pertama dan terutama ialah soal integritas, angga'na muane to. Oh, iamoto na den tu istilah nakua, laki-laki tidak ada bawangnya. Apa bahasa Torayanna to, ibu-ibu? Muane tae' lassunanna. Tae' lassunanna, tidak ada bawangnya. Siruami masiri'na to tu bainena to ke. Oh. Namui dikka' more tang nabela duka, nakua dikka' tu muaneku. Ya. Saba' kepemimpinanta inde Toraya kepemimpinan patriarkal dulu. Iamoto namui ia baine disanga duka ia muane. Nakua baine tu panditangki pa samanna muane. Muane tu panditangki pa samanna baine. Bukan berarti melecehkan baine. Tapi itu menunjuk kepada soal kepemimpinan, soal integritas, keteguhan dalam sebuah kebenaran. Tompa' kadanan to buda, ia misalnya muanian tondok, ianna pa'lembang sola dua inde muanian lembang. Oh. Muanian lembang. Tanggung jawabna pa'lembang ke denni to mangelo inde te mai mariri. Nabua'na la. Nabira lo indanan barra' kira. Ya. Ummuanian tondok, umpembuloi tondok. Ummuanian tanan dapo', oh, kita muane to. Suami. Oh, basa itu Ulangan pasal 6, malessong luluan to. Tae' pa kubasa Alkitab te. Malessong luluan to, nakua la mupokada, oh. Nah, perangiimi kubasai. Tu belanna mitarimamo tu Kristus Yesu tu Puang, lolangmokomi lan kasiturusanna. Belanna mitarimamo, da' mitarima-rima bangri. Belanna ditarimamo, la lolangmoki' lan kasiturusanna, la lolangmiki' lan pa'poraianna, la lolangmiki' lan penggauranna, la lolangmoki' lan pa'kamayanna, la lolangmiki' lan pa'kaboro'na. Oh, saba' tapatonganmo la. Mennuaka'komi sia bantangkomi lan kalena. Oh, mennuaka'komi sia bantangko, umba nakua la mennuaka' melo te mai kayu ke tae' bang disiro-siroi. Umba nakua la membua ke tae' bang na diben pupuk. Mennuaka'komi sia bantangkomi lan kalena, sia batta'komi lan kapatonganan. Batta'komi. Bapak Ibu, baita sia na den tirimpi bang tu kita inde Toraya. Tapi jolo inan senga', buda te mai padanta to Sarani, ma'pa'diki' dikka'. Mereka mengalami tekanan, intimidasi, dan macam-macam. Kita selalu menyaksikan itu. Iamoto nama'pakilala te Paulu nakua, batta'komi. Susitu mangka diadarangkomi ammi pabuda pa'kurre sumanga'. Susitu mangka diadarangkomi. Tu diona Puang Yesu. Tae'mora Puang Yesu senga' to. Saba' buda tu tau sae pole omo mangadai. Oh, di pada te pa'basanta to. Sae pole omo pokada pole Puang Yesu, ba'tu la Puang Yesu umbomo susi la. Oh. Takalan na budamo to Sarani, rerra'mo kapatongananna. Mekutana, tongan siaraka kita te Puang Yesunta te? Tongan siaraka kita te pangadaran kapatongananta te? Tae'mora pangadaran senga'. Diona Puang Yesu tu napangadaran sia napessa'bian Gereja Toraja. Disangaki' para gereja reformasi, iamoto na tontong duka dipentoi to tu tallu pangadaranna tu gereja reformasi tu disanga sola. Bunga'na sola fide. Mendadi duka pangakuanna Gereja Toraja to, kamanapparanna Gereja Toraja to, kumua tae'mo senga'-senga'na tu la dipenombai. Tae' senga'-senga'na la diposalama', kecuali iman kepada Yesus Kristus. Sola fide. Apa anak-anak? Sola fide. Hanya oleh iman. Apa? Hanya oleh, tole pipissan. Hanya oleh iman. Ma'penduanna sola gratia. Oh, pesse kadang. Sola gratia itu apa? Hanya oleh anugerah. Apa sekolah minggu? Hanya oleh anugerah. Simata-mata ri pa'kaboro'na Puang Matua. Naden salama'. Hanya karena kemurahan Allah, hanya karena kasih karunia Allah, kita mengalami dan menerima hidup ini. Oh. Kenna tang Puang pakaboro'ki'. Anak sekolah minggu, Yohanes 3 ayat 16, iate sekolah minggu loe. Ayo, Yohanes 3 ayat 16, apa dikatakan di situ? Da' nasedi tu gurunna lako, tae' duka tandai. Ayo. Siapa yang bisa jawab? Na diben dua dako. Ya, iate jong tilengko. Yang angkat tangan, ayo. Oh, tepuk tangan. Dako pa na diben dua misa'. Karena begitu besar. Belanna tenmo to tu pa'kaboro'na Puang. Kasih Allah akan dunia ini bukan hanya kepada manusia, tetapi dunia. Itu berarti bahwa bukan hanya manusia yang diselamatkan, tetapi dunia juga. Makanya Yesus Kristus disebut Juru Selamat dunia. Tae' tau la umbaya'i tu Puang, tae' tau la ussogo'i, tae' tau lono'i, hanya karena anugerah. Oh, iamoto na dikua nina hanya apa? Hakikat Allah adalah kasih. Kemudian yang ketiga, sola apa? Sola scriptura. Hanya oleh apa? Hanya oleh firman Tuhan. Hanya oleh firman Tuhan kita dapat menerima, kita dapat mengenal, kita dapat melihat bagaimana karya Allah yang besar itu, teristimewa kasalamaran. Dalam pengakuan Gereja Toraja ada dua yang menunjuk kepada firman. Pertama, apa yang dikatakan dalam Yohanes pasal 1, pada mulanya adalah firman, dan firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Firman, Yesus Kristus. Yang kedua ialah firman yang menunjuk kepada Alkitab. Kesaksian para nabi dan para rasul yang diilhami oleh Roh Kudus lalu kemudian menyampaikan kabar itu. Napa'pangadaranni sae lako totemo to, bahwa untuk mengenal siapa Allah itu, tabasai tu Alkitab. Karena hanya Alkitab yang dapat mengajarkan kepada kita. Oh. Ko mintu'mo HP na nasang bang Alkitab lan pa. Na bunimo TikTok. Toh? Na iarin na den to mai Alkitab elektronik dikuarin na mui umba-umbanai, mui la mamma'moki' kianu dikua embe'na, tae' pa tabasa Alkitab. Ko basa mamma' bangomi to kianu. Oh, inde duka la umbasa Alkitab inde massambayang den kaum bapa'na. Soba inena massambayang na masiang ri melambi' na mane amin. Mukku massambayang na taru' leppeng. Hanya oleh Alkitab. Iamoto tu nakua Rasul Paulus inde te, bangunni do tu kalemi, katuoammi, supaya mennuaka'komi. Karena hanya dengan demikian kita mendasarkan kehidupan kita di dalam firman, mendasarkan kehidupan kita di dalam anugerah Allah. Na muiri apa? Muiri apa? Yang dipelada'i tu sejarah, khususnya sejarah gereja, termasuk Gereja Toraja. Siruaraka betapa perjuangan, bahkan buda tau mate natumang Injil dengan berbagai tuduhan, kumua iatu kasaranian la sae sanggang-sanggang ada', mindang kuai. La sae ria napemeloi. Sia buda pauluanna to. Ditingkammi dikka' to mai tau pira ba'tu umba sia dini male mbai, den tu dipatei. Dengan maksud supaya jangan berkembang, Injil itu jangan berkembang. Tapi ternyata mampukah kuasa dunia itu menghambat pemberitaan Injil? Tidak, atau? Gereja Toraja mulai dari satu jemaat, kemudian menjadi dua dan seterusnya, sekarang sudah lebih dari 1.000 jemaat. Tae' nende manna Toraya pa menyebar di tujuh provinsi di Indonesia. Oh. Kenna la tolino tu la tongan. Nampai tae' nalendu'i Salu Barani sau' tu Gereja Toraja. Tetapi tidak ada yang dapat menghambat. Pen 2 minggu masituru-turu to tu dipokada Yeremia. Yeremia harus dipenjara, yang memenjarakan adalah pemimpinnya sendiri. Sa' mukumang mate to Israel, ba'tu apa sia napogau' nakuami Yeremia, "Da'mo mipogau' tu sengkiliumu tu panggawa." Nakua, "Apa todi ko la mutandai, minda la engke." Nakuami tu datu, "Tingkan pissan to iatu iti o. Kamummu'i. Da'mo namale mipokada lenni." Rasul Paulus pun juga begitu. Dan banyak lagi pekabar-pekabar Injil seperti itu. Kumua ianna dipateimo tae'mo de' to la mpokadai. Oh. Nasuariki' Puang Matua. Kedaulatan Allah terus berlangsung dan berlaku. Tidak pernah akan dihambat oleh apa pun kalau Tuhan berkenan. Siruami passakkena lako kaleta to. Pira paya rokko te. Pengkilalai tongan di da'na den misa' tau umpalaikomi kapaissanan to paminnakan, sia pangadaran ma'papusa tang kebattuan, situru' panganna to dolo, sia aluk lino dolo, tu tang unturu' Kristus. Pengkilalai atau hati-hati. Akan semakin bertambah pengajar-pengajar yang mengajarkan tentang Kristus. Pa dipakilalaki' kumua Puang Yesu ia tongan siaraka te Puang Yesu tapenombai yang kita akui sebagai Tuhan dan Juru Selamat yang mereka lakukan, yang mereka sampaikan. Pa iamo isang uleleanna to paminnakan to, ianna lolongo bangmo lan mai dikua indemo iae. Oh, sipenduan-duariki' ma'haleluya na den ta'pa maleke bang. Indemo iae, malemi lako to. Takalan to na sapusing-pusingna jo suliomi. Buda tau susi tonna na male na le' susi tuak. Nakua mapa'i-pa'i te mbai matanik-tanik jo tiki, maleomi lako. Messuk pissan, sae lako samessuk-messukna. Mangka upu' to sule tingkurrun lindona. La sule ma'kutama, inda rokko soko. Hati-hati. Belum lagi dengan pemahaman-pemahaman yang kalau kita tidak paham. Siruami onarang to te menterangkan hal, Pak Emang. Sapussak-pussak tami ondonganna to mangura nakua, "Banna maraka tongan te." Mui kandauri nasibengka-bengkui duka tau lallu medsos. Dioskopka ditoke'raka. Den duka tu dipomanikmi. Yolo sikabengkui to. Tania persoalan dipasang bagaimana. Yang paling penting itu ialah apa nilai budaya di balik kandaure itu. Nabuanna la diosok tu kandaure dolu longa lakkian. Sangalolo ia tallang tu lipakianni. Kalau dikatakan pemali to. Iya dolo pahami to apa yang ada di balik itu, nilai apa. Sebab itu simbol-simbol lan ada'na Toraya, lan nasang, lan tu nilai adat, lan tu nilai agama, lan tu nilai etika, pessiparan lan tondok, lan nasang. Ia mo tonna semua pelanggaran-pelanggaran terhadap pelaksanaan adat itu nakua to dolo pemali. Kata pemali itu menunjuk kepada pelanggaran aluk. Bukan sekedar, ia mo to kenna kula tama terjemahkan te sura' madatu, iatu 10 hukum Taurat la kukua kumpokadai pemali boko, pemali ke baine-baine. Pasan salu le. Oh. Iya, karena yang dikua pemali itu berarti pelanggaran terhadap aluk. Pelanggaran terhadap etika. Pelanggaran terhadap etika itu berarti pelanggaran terhadap aluk. Sebab itu pangadaran aluk adalah etika pessiparan. Pemali tu ma'ulelean ke ponno isadang talan. Denraka dosa io to? Tae'ra dosa io to. Tapi pelanggaran etika. Pa'buda tu to kan nang to buroso bangngi ma'ulelean. Ponno sadangna ma'ulelean patibura-bura bangan bilang mai. Etika. Semua berkaitan dengan aluk. Ia mo tonna kuite Paulus nakua, hati-hati komi. Saba' marassan duka mate kombongan dio Kolose, natamai virus. Iatu virus ia mo te napokada Rasul Paulus, virus pengajar-pengajar palsu. Virus dari ajaran-ajaran orang-orang yang menganggap dirinya sebagai yang sangat memahami tentang adat. Biasa mungkin memang menggabung-gabung, karena itu memang anak-anak muda pelajari itu adat dan budaya supaya kamu jangan makin tersesat. Saya mau mengatakan bahwa nilai-nilai adat dan budaya kita te Toraya sungguh luar biasa, tapi karena penuturannya, sakabur-kabur mati apa te. Dipekutanan dikua, ma'apari nasusi to, na kumanna tong pebaliki Palembang, nang susi mo tempon jomai. Na tania jawaban to la. Dadi kua dikua, o tae' na ma'din to belanna iate la natumang e. O ma'din to belanna iate tu la napabu'tu. Saya sebagai pendeta yang sangat menikmati nilai-nilai budaya itu, sungguh luar biasa. Cuma karena ta'ri na dikali kumua apa lan to, ia mo tonna kua Rasul Paulus, ianna tae' mipemaranga melo i to, la natumang tu kapatonganammi lan Puang Yesu. Tae' ora napa'gagai. Gereja Toraja pun juga tidak pernah melarang itu. Tetapi bagaimana nilai-nilai budaya itu menjadi bagian dari kehidupan Kristiani untuk kita jadikan sebagai alat pekabaran Injil. Da'na dikomari, da', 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 da'. Ya. Kadang-kadang juga gereja mengatakan da', da', da'. Tapi ketika ditanya dikua ma'apari na da', oh, susi mo diputuskan to. Karena itu sangat penting juga memahami keputusan-keputusan gerejawi. Lepa pendeta. Ya. Dikua ma'apari na susi to, oh, keputusan mo. Keputusannya bagaimana? Apa latar belakangnya? Supaya orang memahami, jangan hitam putih. Oh. Na ianna Toraya, kebudayaanna Toraja. Ianna maleso tu apa? Oh, tae' mo ia, mui sangtumba tege'na tu tau ke maleso mi tu apa. Rapa' kalena bangsia mo ia to. Pa ianna satang maleso-lesona, oh, samarussa'-russa'ta mo ia to. Akhirnya ma'rapat ki, ma'sidang ki lalu gereja, sibongka banna mo ki. Oh. Apalagi ke denni tu tau te'ge bang. Ia manna tandi tu ke ma'rapat ki sedikit. Salah sedikit, sedikit. Dondong bang mo tu rakka'na jo. Ma'dulu taruang mo to. Ta'pa natangnga' itu apa nakomi sedikit. Dikutanai lako, dikua silakan, nakua seperti yang dikatakan tadi. Mangka pole napokada taunna, toliomi. Nakomi Toraya, tole-tole tu utukkisi, pollo pole pangkali. Akhirnya kadang-kadang sidang itu, siduang ngallo, sitallung ngallo, pura manuk. Na buda bang mo tu Keputusan bai sipenduangpulomo diputuskan pa ma'sidangoki', melalui disissing tama. Oh. Kara'tasan-kara'tasan lallu tondok tu naola kombongan kalua'. Semuanya itu didasarkan pada nilai-nilai adat dan budaya. Cuma memang kadang-kadang ko, iamote saya harus mengatakan, iamote mai kepentinganta to tu biasa. Oh. Pada sangamoki' kaleta to, akhirnya iomi morai tapogau' iomi, ta' tasadar kumua marassamo tarusa'-rusa' tu disanga busso bulaan. Ia tu disanga busso bulaan, disanga busso bulaan kela. Battuananna kumua apa keangga' kapua. Busso bulaan tu kapa'misaran lan lepongan tondok. Oh. Na itu digaraga busso nalosso ia. Na ianna dikuamo busso bulaan battuananna sesuatu yang sangat berharga, sesuatu yang sangat bernilai. Nenne' bangmi napokada gora-gora tongkon kumua kada disedan sarong, do mai tongkonan bisara ditoke' tambane baka, lan mai isungan pa'kalandoan. Pertanyaan, apa tu bisara ditoke' tambane baka? Apa tu disanga kada disedan sarong? Kan harus dijawab. Kada disedan sarong bisara ditoke' tambane baka do mai tongkonan adalah nilai-nilai. Nilai adat, nilai aluk, nilai dakaran kande, nilai kehidupan. Saba' do banua dini garaga tau. Pabuda mo to na. Do banua dini kianak. Ayo. Do banua dini kianak. Do banua dini melada'. Tu me'pa pato, tu me'pa pito, tu pia namane dipopengkaloro' ko padang, ko male mo nasompo mbe'na to. Dikuami para kianu, dikua mengkaloro' ko pessompoanna mbe'na. Diangkaran jong mai rianna ando'na, dipopengkaloro' ko pessompoanna mbe'na. Dan orang Toraja sangat mengimani itu. Iamoto anna ianna matemo tu tau, diproses sule tu bagaimana ketika dia lahir. Denmi pala' tu istilah ma'popengkalo alang. Dikuami to diangkaran jong mai rianna ando'na male rokko pessompoanna mbe'na. Belanna la malemo dipalele tu tongkonanna. Dipalele tu tongkonanna saba' namalemo ma'tongkonan tang merambu. Na itu dininna torro tongkonan merambu to. Takalan to ke dinimi sipoperambu-rambu. Ya. Tongkonan itu dari kata tongkon, dininno koranni tu melona, dininno koranni tu tang melona, na dialang kada rapa', na dipogau' sola nasang, menjadi, ia misalnya kada disedan sarong to. Pesan-pesan aluk, pesan-pesan budaya, pesan-pesan dakaran kande, ianna la male te mai pia merantau, diambo'i barra' do mai tandok. Dengan harapan kumua ia mumale, den sia mani upa' tatto musule mangalemba kalando, napomasannangi rapu tallangmu, naposendei sangan tondokmu. Iamoto biasa napokada muda nakua, sule perantau. To? Mangiru'ki'. Dipomasannang. Belanna lan Kristus nanii membanua sia merrupa kagannaranna batang kalena Puang, sia kamu duka dipasundun tete dio kalena, tu to napopangulu mintu' to ma'parenta sia to paa. Paulus mengatakan, tae'mora tu apa tang ganna' sia tang sundun lan Kristus. Saba' iatu pangadaran-pangadaran, napangadaran tau jo Kolose nakua, tae'pa ia naganna' tu. La dipogau'pe susite. Ia ia te, ia ia to. Dan akhirnya orang makin ragu dalam imannya. Kumua onna mbai tangkang kantongan ia. Karena itu Paulus menegaskan kumua tidak ada lagi. Ia tonna mate tu Puang Yesu, kalimat terakhir yang disampaikan di salib apa? Nakua, sudah selesai. Ianna lan Sura' Madatu dikua, sundunmo. Ianna dikua sundun, sundun to. Ganna'mo. Tae'mo tamba-tambana to. Oh. Tae'mo dona lu to. Iamoto nadikua tete dio duka anna dipogau' lako kalemi tu sunna' tang naola lima, diona kauntampeanna pa'kalean kasalan iamotu sunna'na Kristus. Anna lan pa'dioran dinii umpasilamunkomi, sia lan duka pa'dioran iato dinii umpamalimbangunkomi sola, belanna diona kapatonganan kuasanna Puang tu umpamalimbangunni dio mai to mate. Tete dio. Dipamalesung dete lan tu baptisan. baptizo. Kumua iatu kasundunanna kasalamaran disorongmo lako kalemi. Iamote tu napopa'tanda baptisan dari kata baptizo, artinya diselamkan atau ditenggelamkan atau dibenamkan ke dalam, ditenggelamkan ke dalam apa, sekolah minggu? Air. Ditenggelamkan ke dalam atau diselamkan ke dalam air. Iyo, tae' to, atau nukkun doi namma ale. Pasti air. Tapi tae' nasusi to tu nasanga pangakuanta. Maleso lan te pa'basanta. Jadi baptisan itu dari kata baptizo, battuananna kumua kita telah ditenggelamkan atau dibenamkan atau diselamkan ke dalam kematian dan kebangkitan, bukan ke dalam air. Misa' ri penggarontosanta dibaptis ke dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Diperciki raka, dilammu raka, digoreng raka, dipare'de raka. Nero isi kabengkui to. Misa' ri dibaptis. Nasundunmo to. Iatu kematianna Kristus adalah kematian karena dosa dan kita adalah orang yang berdosa, telah ditenggelamkan ke dalam kematian karena dosa itu. Kumua anna lan kamalimbangunanna anna den untarima kapataloan. Amin raka to? Sundun. Jadi sundun tu pela'bakanna Kristus dio kaleta, dadi da'mo anna den pela'baka senga'. Da'mo anna den tu, oh, buda biasa pogau' to, ko tae' orang nasala to dikua massuru'. Pada omi kui kumenta massuru' dipato'doi rara lunas tu dosa. Simbol, simbol pengakuan to mai. Ianna lan bahasa gereja dikua censura morum. To orang nasala ki ditunui tu bai. Denni tedong ke moreki intunui to nakande to buda tunui lako. Oh. Yang penting da'na dikua kumua iatu lambasei dosata, lambasei kasalanta, rara manuk, rara tedong, rara asu. Tae' ne to. Sundunmo. Silakan melakukan itu, tetapi bukan dalam keyakinan seperti itu dikua sundunmo lan Kristus, nanang sipato'ki itu tontong mangaku dosa. Sipato'ki. Namangka to. Belanna mangkamoki dituaran tama tu kamateanna, situang dukamo diselamkan ke dalam kebangkitan. Iamoto nakui Puang Yesu, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa yang percaya kepada-Ku, tidak akan binasa,